Alors bonjour à tous, donc petite présentation de la Fiat Panda avant le début de la vidéo. Donc une voiture qui a été swappée avec un moteur de moto de Kawasaki 1100 ZZR. Donc le travail a été réalisé sur plus d'un an et on va dire plus de 1000 heures de travail. Donc vue sur le radiateur sous le coffre à l'arrière. À l'intérieur le poste de pilotage avec le contour de la moto, le compteur de vitesse et des jauges de température, pression d'huile. Donc sous le capot, on retrouve l'échappement, la transmission qui descend assez bas, le filtre à air qui sort et tout le compartiment moteur. Ça a l'air un peu fouillis comme ça, mais c'est plutôt organisé. De toute manière, hein, c'est de la pure modif, hein. Il y a un moteur de moto dans une voiture, donc il faut bien faire des modifications. Donc je vous laisse avec le début de la vidéo. J'avais pas fait d'intro. On attaque tout de suite sur le réservoir. Non, en fait, pas le réservoir, mais le refroidissement. Alors voilà Allez, les bonne pièces qui vidéo. sont sorties en impression 3D donc pour remplacer ces vieux systèmes de fixation là qui à la base proviennent de fixation de lampes de vélo. Ça allait pas parce que c'est pas assez rigide et avec les rondelles pour faire cale comme ça fait vraiment pas propre. Donc j'en ai refait à l'imprimante 3D, ça se présente comme ça. Donc il y aura une double fixation de chaque côté avec des vis comme ça, là et là. Donc les vis viennent dans un lamage pour les cacher. Et après pour refermé. Donc il y a le capuchon qui vient là et des vis plutôt type vis à bois parce que ça j'en ai pas mal qui viennent voilà, qui vont venir et qui seront totalement cachés aussi pareil et qui viendront tenir solidement le tube de liquide de refroidissement. Donc je monte tout ça. Bon bah parfait, c'est bon pour la partie ventilation. Je vais remettre le pare-choc arrière. Ça fait plaisir là d'avancer un petit peu. Parce que mine de rien, le chantier a commencé il y a longtemps. Donc pour ce qui est de la fixation du ventilateur, tout est monté en souple. Donc c'est le ventilateur au-dessus, le radiateur, tout est monté bien sûr en souple. Une cosse là pour le branchement du ventilateur. Donc tous les raccords ont été refaits pour avoir la plus grosse section de passage possible de liquide de refroidissement. Donc là-bas, je vais montrer par-dessous la voiture. Donc le radiateur. Et donc la fameuse prise de... Alors c'est pas une prise de température exactement, c'est simplement le déclenchement du ventilateur sur le radiateur. Donc dès que la température du liquide de refroidissement qui revient au moteur est trop chaude, eh ben, il y a un thermocontact là-dedans, donc ça fait passer le plus et ça déclenche le ventilateur. Donc pour essayer tout ça, j'ai coupé un petit bout de vis. Je vais le brancher directement puisque j'ai pas envie là de faire chauffer le moteur, il faut que je fasse d'autres choses. Donc je vais le brancher directement, mettre le contact et voir si ça souffle bien et si ça souffle dans le bon sens, ce sera mieux. Alors en fait pas besoin de mettre le contact puisque le ventilateur est branché à un plus permanent, donc dès qu'il y a la batterie, ou dès que en fait, le thermocontact est allumé, ça ventile même si le contact est coupé. Donc là théoriquement ça devrait démarrer, c'est le premier test. Hein. Bon, ça a l'air. Impeccable. La preuve que ça fonctionne. Voilà. C'est le test le plus bidon que j'ai jamais fait. Désolé. Allez, petit détail, truc que j'ai fait parce que vu que je découvre l'impression 3D, bah, je m'amuse à faire des trucs. Donc à la place du bouchon de réservoir, vu que le réservoir maintenant est à l'intérieur, bah, j'ai fait un petit bouchon comme ça, 200 pour 200 chevaux. Normalement ça rentre serrant. Ah, faut que je lime, mais vous avez compris le principe. Alors là, je vais m'occuper de quelque chose qui va être assez intéressant à régler, c'est tout simplement l'étalonnage de la jauge de température. Alors ces jauges, elles coûtent pas très cher, il me semble que j'ai payé ça 20 € les trois, mais elles fonctionnent, hein. Mais tout simplement, elles indiquent pas la bonne température, donc c'est un peu con. Moi, quand le moteur est dans sa température normale de fonctionnement, elle me dit qu'il est à 120 degrés, donc je pense qu'il y a un problème. Donc tout simplement, je vais démonter derrière, là j'ai enlevé le dessous. Donc je vais démonter la jauge et je vais la tester en mettant la sonde donc dans un verre d'eau
que je mesurerai avec mon voltmètre, je mesurerai la température et je vais regarder en direct si elle m'indique la bonne température. Sinon, il faudra régler ça avec des résistances entre la jauge et le compteur. Alors voilà mon banc de test qui est vraiment un truc fait maison de chez fait maison. Donc là, un petit serpentin en cuivre qui maintient une boîte de conserve avec de l'eau à bonne température. Pourquoi je voulais faire ça avec de l'eau? Tout simplement pour maintenir une température assez stable. Avec ce petit morceau d'équerre donc, qui est posé par-dessus comme ça, il va maintenir la sonde dans l'eau exactement comme ça. Il faut que je rajoute un peu d'eau, quoi. Enfin, vous avez compris. La petite alimentation, elle va alimenter le compteur en 12 volts et un fil va partir de la sonde jusqu'au compteur. Donc avec un voltmètre, je vais mesurer la température réelle de l'eau et on va pouvoir voir la différence sur le compteur et la corriger par la suite avec des résistances. Bon, c'est parti. Écoutez, on n'est pas trop mal pour celle-là. Donc température réelle, température relevée. Donc température réelle 68-69 degrés, température relevée, ouais quand même, là on est à 60 degrés. Donc on va la faire augmenter et on va voir si on est bon dans les plus hautes températures, autour des 90 degrés réels, 90-100, c'est la température du liquide de refroidissement pour un moteur de moto comme ça. Donc 98 degrés réels, 97, 98, affiché 90. Donc en fait on a la même différence qu'à basse température, à 60. Il manque 10 degrés au compteur. Donc ce que je disais sur le moteur qui était trop chaud à la jauge, en fait il était vraiment trop chaud. Donc j'ai bien fait de changer le système de refroidissement parce que là ça craignait quoi. Bon, moi je pense que je vais pas m'emmerder à mettre une résistance parce que déjà j'ai pas beaucoup de matériel, tout ce qui est résistance etc. Je les récupère dans des vieux machins, donc il faut que je les dessoude et tout. Je sais simplement maintenant que ma jauge est un petit peu plus froide que la température réelle, donc je saurais que si j'arrive vers les 100 degrés là, je suis plutôt vers les 105-110 degrés, donc il faudra vraiment que le moteur refroidisse ou lâcher le pied. Allez, je continue. Donc le refroidissement, c'est terminé. Tout est fini à ce niveau-là. Donc maintenant, je m'attaque à une partie que j'aime pas trop, mais bon, qu'il faut bien faire, c'est l'échappement. Donc l'échappement, pour ceux qui ont déjà vu les autres vidéos, j'ai déjà fait quelque chose, qui est juste là, même si là, il est déjà modifié. Donc j'ai fait la ligne qui partait le 4 en 1. Jusque là, une valve, une sortie directe, et un peu derrière, un silencieux d'origine de Fiat Panda, avec une deuxième sortie. Donc j'ai déjà fait des essais sur route, donc vous allez voir, tout va bien, tout va bien. Voilà, tout va pas bien à ce niveau-là. Donc en fait la ligne c'est très très chaud, ça passe vraiment bas. Donc je préfère recommencer à zéro pour refaire quelque chose de plus propre et revoir en fait tout le passage. Donc je vais garder la partie 4 en 1 bien sûr, je vais recouper à ce niveau-là. Et je vais voir où est-ce que je peux passer parce que c'est vraiment chaud, il y a très peu de place. Bon, en fait, j'ai un peu changé d'avis. Je voulais m'embêter à faire toute une ligne complète. J'avoue que pour le coup, là, j'aurais pu faire un peu plus compliqué, mais là, j'ai envie de faire simple. Donc oui, la ligne est terminée. Donc l'échappement est ici. Voilà, il y a le 4 en 1, un petit bout de tube. Et en fait, dès que ça part sous le carter d'huile, la sortie s'arrête là. Ça part pas sur le moteur, bien sûr, ça part vers le sol et puis ça ira très bien comme ça, on va faire les essais. Je suis désolé pour mes voisins, mais c'est comme ça. C'est bon, donc le cardan est remonté, tout ce qui est roue, voilà, la voiture est reposée au sol. Vraiment là, je m'approche de la fin. Il faut que je remonte le pare-choc. Je sais qu'au niveau de la transmission, c'est terminé pour cette version-là, mais je pourrais recommencer un jour avec une version un peu plus aboutie, avec une transmission qui sera refaite, pour notamment qu'elle passe moins proche du sol. Donc là, il y a assez peu de garde au sol, je dirais une dizaine de centimètres, 15 centimètres posés. Donc bon, je vais durcir les suspensions pour essayer de pas trop frotter. Mais ça ira pour ça. Donc dernier petit point sur lequel il faut faire quelque chose avant les tests,
c'est faire des raccords en fait pour le réservoir. Des raccords donc exactement comme cela pour pouvoir y braser, ou je sais pas encore comment je vais fixer ça, des durites qui partiront au réservoir. Il y a une seule durite qui doit partir et je vais emboucher un des deux là. Alors je vais montrer parce que j'ai fait une connerie, je vais pas montrer que ce que je réussis. Donc tout simplement j'avais un raccord comme ça donc qui va bien pour le transformer en un raccord avec une sortie. Oh putain le con c'était brûlant. Donc attention à ça, je vais prendre celui-là. Donc je voulais le transformer en un raccord avec une sortie pour une durite. Donc j'ai des raccords comme ça que j'avais récupérés. Donc je l'avais usiné et comme vous le voyez, bah je viens de me brûler, il est très chaud. Tout simplement parce que je l'ai usiné pour réduire le diamètre, pour le mettre là-dedans et je voulais le braser. Et comme un con, j'avais oublié que l'alu ça fondait très vite et donc l'alu a fondu. Donc celui-là, il s'est abîmé, ça me fait chier. Donc je vais le mettre sur le tour et je vais commencer par reprendre le cône là, parce que c'est ce qui fait l'étanchéité hein, quand ça vient serrer. Donc je vais le mettre sur le tour, je vais reprendre le cône parce qu'il a dû se déformer. Donc Fiat Panda moteur de moto. Qu'est-ce que je peux dire? Donc le moteur est pas encore chaud, je vais le faire chauffer jusqu'à avoir la température d'eau au moins et je tirerai dedans que quand j'aurai l'huile qui sera chaude. Au niveau de la légalité, donc on est pendant le confinement, j'ai pas d'attestation. J'ai un moteur de moto dans une voiture, donc je vais essayer de pas croiser les flics si possible. Voilà, sinon je vais démarrer. Allez, c'est parti. Premier test. Embrayage, est-ce que ça va caler? Ah merde, je sais plus. La première est en bas et les autres sont en haut. Voilà. C'est parti.
sommes des fleurs. Nous sommes de très jolies fleurs. Nous sommes des fleurs. Nous sommes de très